Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сирин алмааһа Арассыыйа норуоттарын сомоҕолоһуутун бэлиэтинэн буолуоҕа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатыгар исписэлиистэр хараҕы эмтиир аныгы лазернай оборудованиены тургуталлар. Саха сириттэн бастакы Арассыыйа үлэ геройа, үрдүк аатылбыт, аатырбыт ыанньыксыт Михаил Готовцев аҕыһын сааһынан Дьокуускайга үөрүүлээх тэрээһин буолла. Хаҥалас улууһугар сылгы сүөһү кыстыга этэҥҥэ барар, кыһыннары-сайыннары биэ ыыр үлэ киһитэ Марк Лиханов туһунан сюжеты көрүөхпүт. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ 255 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн Дьокуускай куоракка бэлиэтээтэ. Саха алмааһа Арассыыйа норуоттарын сомоҕолоһуутун бэлиэтинэн буолуоҕа. Ил Дархан Айсен Николаев АЛРОСА генеральнай дириэктэрэ Павел Маринычевы кытта рабочай көрсүһүүтэ буолла. Айсен Николаев Саха сиригэр хостоммут алмааска Российскай Федерация президенэ Владимир Путин биллэрбит норуоттар сомоҕолоһууларын сылын чиэһигэр бу ааты иҥэрэргэ этии киллэрдэ. Компания генеральнай дириэктэрэ бу этиини өйөөтө. Ол сыалтан 2026 сыл кыһыныгар Айхаллааҕы хайаны байытар собуокка хостоммут 106 аҥар карааттаах сүрбэ үс да сүрбэ 22 миллиметрдээх ураты бөдөҥ ювелирнай хаачыстыбалаах кристалл талылынна. Бастакы оҕоҕо бэриллэр ийэ хапытаала 729 тыһыынча, онтон төлөбүрү эрдэ ылбатах ыалга 963 тыһыынчаҕа тэҥ. Ийэ хапытаала 5 сылы 6 дэһээтэй бырыһыан индексацияланна. Онтон бу иннинэ ийэ хапытаала бэриллибэтэх буоллаҕына, 729 тыһыынча кэриҥэ суумма иккис, үһүс уонна онтон кэлэр 2 тыһыынча сэттэтэн 19 сылга диэри төрөөбүт оҕолорго бэриллиэ. Судаарыстыбаттан бэриллэр үбү олорор условияны тупсарыыга, оҕо төлөбүрдээх үөрэҕэр туһаныахха сөп, Итиэннэ биэнсийэ мунньуллар чааһыгар угуохха син. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатыгар саҥа аппарааттары аҕаллылар, исписэлиистэр хараҕы эмтиир аныгы лазернай оборудованиены тургуталлар. Харах иһигэр үлэлиир аппараат катарактаны уонна глаукома араас көрүҥүн эмтиир. Оттон соторутааҕыта кэлбит когерентнай томограф көмөтүнэн Офтальмолог быраастар чинчийии араас көрүҥүн оҥорор кыахтаннылар. Хирурдарга аналлаах техника эмиэ кэллэ. Кинилэр номнуо икки сыйан операция оҥорорго саҥа микроскоптары туһаналлар. Киин куоракка эрэ буолбакка, улуустарга тахсарга биригээдэлэр маннык оборудованиены эмиэ илдьэ сылдьаллар. Соторутааҕыта биһиэхэ бу саҥа лазерная установка кэллэ. Лайтмед диэн Тайвань, Тайваньтан. Кини буоллаҕына лазерынан як операциялары оҥорор. Оннук вторичный катарактаҕа глаукома приступ биэрдэҕинэ эбэтэр буоллаҕына ысылты диэн функциялаах, ол буолла открытоугольный форма глаукоманы эмиэ оҥоробут. Бүгүн биир эбээҕэ операция оҥордубут. Бабушкабыт тоҕуһун саастаах, Горный улустан сылдьар, Тургучубайтык олордо. Бартан этэҥҥэ оҥордубут. Хассын бирибиэккэ бырааска кэлиэ, быраас буола көрүөҕэ, барыта тэҥҥэ олодьуйтыыр ытыаҕа. Нам киинигэр тутулла турар эмтиир корпус сотору кэминэн үлэҕэ киириэҕэ. Доруобуйа харыстабылын эбийиэгэ Владимир Путин көҕүлээбит Үйэлээх, көхтөөх олох национальнай бырайыак тосхолунан ыытыллар. Тутууну А капитал тэрилтэ сүрүннүүр. Күн бүгүн тутааччылар үлэ 98 бырыһыанын толордулар. Эмтиир корпус үс мэндиэмэннээх, үс тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ иэннээх. Манна сотору кэминэн терапия, хирургия, төрүүр дьиэ, реанимация итиэннэ суһал көмө көһөн киириэ. Чөл олоҕу түстүүр эмтиир корпус саҥа кэм ирдэбилинэн толору хааччыллыылаах. Күн бүгүн саҥа аппарааттар кэлэн тураллар. Ол курдук 157 улахан оборудование таҥыллан үлэлииргэ бэлэм. Медперсоналбыт үлэһиттэр уже саҥа кэлбит оборудованиеҕа үөрэнэн, инструктаж баран уже саҥа оборудованиеҕа үлэлииргэ бэлэмнэр. Биһиги билигин заказчикпытын кытары объекпытын туттарааһыҥҥа на сдачу объекта диэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Саха сириттэн бастакы Россия үлэҕэ герой үрдүк аатылбыт, аатырбыт ыанньыксыт, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, өрөспүүбүлүкэ ытык олохтооҕо Михаил Готовцев аҕыс сааһынан Дьокуускайга үөрүүлээх тэрээһин буолла. Михаил Николаевич 1946 сыллаахха Уус Алдан улууһун Танда бөһүөлэгэр күн сирин көрбүтэ. Эдэр сааһыттан Герой Егоров аатынан сопхуос Мечта ферматыгар үлэлээн, 1984 сыллаахха муҥутуур кирбиини ситиспитэ. Биир ынахтан 5305 киилэ үүтү ыан, чаҕылхай холобур буолбута. Маны таһынан сүөһү боруодатын тупсарыыга үгүс сыратын анаата, билигин 80 сааһыгар сырыттар даҕаны, Танда бөһүөлэгэр удьуор бааһынай хаһаайыстыбатын сүрүннүүр, улахан уопутун эдэр үлэһиттэргэ тарҕатар. Тоһоҕолоон эдэр ыччаттарга Чэгиэн доруобуйаны уонна үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабын. Дьиҥинэн, тыа сиригэр идэл батах дьоннор үлэлииллэр диэн итэҕэстээх курдук санаммакка, тыа сиригэр үлэлиир мин санаабар өссө ордук үрдүктүк сыаналыан сөп. Тыа хаһаайыстыбатыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит чулуу үлэһиккэ өрөспүүбүлүкэ албан аатыгар уонна туһатын туһугар диэн бочуоттаах бэлиэ туттарылынна. Өрөспүүбүлүкэ үрдүкү салалтата, Ил Түмэн депутаттара, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ, Уус Алдан дьаһалтата уонна аатырбыт ыанньыксыт быраата Россия Геройа Алексей Неустроев истиҥник эҕэрдэлээтилэр. Онтон быйыл үлэ геройун туһунан документальнай киинэ уһуллуоҕа уонна Саха сиригэр племенной үлэни сайыннарыыга туһуламмыт норуоттар икки ардыларынааҕы форум Михаил Готовцевка ананыаҕа. Убайбыт аҕам сааһын томточчу туолбутун туолбутуна сибээстээн ыалдьыттыы кэлэ сылдьабын. Убайбын эҕэрдэлии, көрсө, көрбөтөх ыраатта. Ну, то убайбар баарыам этэ анах доруобуйаны, оннуттан тус олоҕор өссө даҕаны ситиһиилэри элбэх үлэтигэр. Онон доруобай дьоллоох буоллун убайым. Хаҥалас улууһугар сылгы сүөһү кыстыга этэҥҥэ бара турар, кыһыннары-сайыннары биэ ыыр Марк Лиханов үлэтин үгэнэ сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Улууспут тыатын хаһаайыстыбатын департаменын салайааччытынан саҥа сылтан Дьэр нэһилиэгэр баһылыгынан үлэлээбит Егор Исаков анаммыта. Бүгүн кини анаан-минээн хаһаайыстыбалары көрө сылдьар. Улууспутугар кыстык хамыыта хайдах баран иһэрин, төһө хороҕор муостаах сыспай сиэлэ баарын туһунан санаатын маннык эттэ. Биһи быйыл ынахпыт ахсаана 10 300 курдук уопсай ахсаана, онтон ыанньыга 4300 курдук, субана 4600 курдук. Бу кэмҥэ саҥа ньирэй төрөөһүнэ 1236 буолла. Биэбит ахсаана 14 800 курдук, онтон биэтин ахсаана онтон 10 600 курдук. Билигин 12 тыһыынча курдук тонна оттоохпут, ол эбэтэр 4,5% курдук. Онон ити кыстыыр от баар. Өктөм нэһилиэгэр Марк Леханов Улахан Алаас диэн бааһынай хаһаайыстыбата баар. Кини улууска соҕотох биэ ыаччыннан буолар. Кини 1990 сыллартан бааһынай хаһаайыстыба тэриммит. 2007 сылтан биэ ыаһынынан күн бүгүнүгэр диэри кыһыннары-сайыннары үлэлэһэр. Сарсыардаҥҥы ыамын кэмигэр сырыттыбыт. Биэ ыаһына ылбычча киһи сыстыбат үлэтэ. Уолбунаан Антоннуун үлэлиибит. Биһи ол сүүстэн тахха сылгыны көрөөһүн диэн иһин абытайдаах үлэ. Ону таһынан өссө биһи ынах сүөһүлээхпит. Уонча төбө. Хайынын суохпут сиэннэрбит кэлэннэр куораттаан иин мантан Өктөмтөн кэлэннэр чисто бары кэлэн үлэлиһэттэ иһиннээхпин. Олор бары үлэлииллэр. Хотон кыралар буллаҕына десантчаны олор буллаҕына кэлэннэр манна кымыс кутааһыныгар этикеккэ сыһараллар, манна даата туруораллар. Онтон улахан сиэннэр буллаҕына бары тустаах үлэлээхтэр. Холобур, ким сылгыһыт буолар, сылгы үүрэн, биэлэри үүрэн аҕалааччы, ким буллаҕына сыахха үлэлиир, кымыс кутааччы, кымыс буккуйааччы дьэнник чисто бары бары тус-туспа үлэлээхтэр уонна бары хамнастаахтар. Аны аҕыйах хонугунан сылгыһыт күнэ буолуо. Манна сыһаран эттэххэ, саха сылгыһытын үлэтэ саамай сыралаах, уустук уонна түбүктээх үлэ. Марк Лиханов биэлэрин сайынын күҥҥэ сэттэтэ, кыһынын иккитэ биир күн өрөөбөккө ыыр. Сотору төрүөх саҕаланан түбүгэ өссө элбиэҕэ. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Саха омук сиэрин-туомун үөрэппит, оскуолалары тэрийбит уонна педагог быһыытынан биллибит Таатта Уолбатыгар көскө кэлбит политсыылынай Всеволод Ионов быйыл төрөөбүтэ 175 сыла. Ионовтар баай нэһилиэстибэлэрин үөрэтиигэ, чинчийиигэ Таатта улууһа үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Аҥардас Тааттаҕа биэс сиргэ дьиэтээҕи оскуолалары аһан оҕону уонна улахан дьону үөрэппит, сахалыы сурук-бичик кинигэтин оҥорбут Всеволод Михайлович уонна кини холоонноох доҕоро олоҥхоһут Мария Николаевна үтүө ааттарын аан бастаан Евсей Давыдович Бутикин сурукка тиһэн үйэтиппитэ. Кини 2017 сыллаахха бу Иван Иванович киһи хоруйдум ону үбүлээн көмөлөс диэн миэхэ кэлэ сылдьыбыта. Онно биһиги сразу өйдөөн холобур ону үбүлээбиппит. Бу кинилэр үлэлээн-хамсаан, бу олохторун бүтүннүү саха норуотугар ууран барбыт дьон ити итэҕэлгэ, сиэргэ-туомҥа, оччотооҕу саха олоҕор-дьаһаҕар бүтүннүү сыһыаннаах. Онтон кэлин ити кинигэни буолла бу Петр Дмитриевич Петров эмиэ саҕан биһи бу кинигэни 500 экземплярынан былырыын бэчээттэтэн таһаарбыппыт. Ионовтар фондалара күн бүгүн Санкт-Петербурдааҕы наукалар академияларын Илиҥҥи тыллары үөрэтэр институт архыыбыгар хараллан сытар. Улуустан бастакы экспедицияны Уолба дьаһалтата үбүлээн ыыппыта. Былырыын депутаппыт Дмитрий Поисеев, Туймаада нефть монтажник, быйыл Таатта Автодор өйөөн үс киһилээх бөлөх үлэлээн кэллэ. Киһи сөҕөрө диэн бу үйэ анараа өттүтүгэр биһиги дьоммут наһаа да баай тыллаахтар эбит диэн түмүккэ кэллибит. Өскөтүн биһи билигин күннээҕинэн кэпсэтэр эбит буоллахпытына, Мария Николаевна тыла-өһө олох уус-уран. Всеволод Михайлович наукаҕа биллэринэн сэттэ бэчээттэммит үлэлээх. Онтон бу фондаҕа кини материалы по верованию якутов диэн үлэтэ бэчээккэ тахсыбакка сытар. Бу аҥардас саха итэҕэлигэр бэйэтэ энциклопедия курдук үлэни бэлэмнээбит. Бастакы Санкт-Петербурга баран кэлбит группа үлэлэрин мантан Таатта предпринимателлэрин спонсордатан кинилэр нөҥүө оҥотторон бэчээттэтэммит таһаарбыппыт. Оттон бу иккис туохха буолабы биһи баҕабытынан тыынча 576 страницаты бүүс-бүтүннүүтүн быйыноктор кэннэн аҕаллыбыт. Эбилин булла обработкатыгар булла биһи Ярославскай музейын кытта кэпсэппиппит. Матырыйаал барыта сааһыланан 2030 сылга Тааттаҕа ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар диэри бэчээттэнэн тахсыахтаах. Маны сэргэ Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ 400 сылыгар ытык дьоммут Ионовтар ааттара өрө тутуллуохтаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Национальнай библиотекаҕа «Занавес не опускается» диэн документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Киинэни 1972 сыллаахха сахалартан биир бастакы идэтийбит киинэ оператора Николай Сантаев устубут. Хартыына республика театральнай уонна музыкальнай нэһилиэстибэтин сырдатар. Киинэни устууга Казахстан устуудьуйата эмиэ кыттыспыт. Көрөөччүлэр уһулуччулаах артыыстар, музыканнар уонна уопсастыбаннай деятеллэр үйэтитиллибит архыып кадрдарын көрдүлэр. Николай Сантаев айар үлэтигэр Саха сирин туһунан сүүрбэттэн тахса киинэ баар. Кини үлэлэрэ регион култуурунай өйдөбүнньүгүн дириҥ суолталаах чааһа буолаллар. Союз кинематографистов диэни тэрийиэххэ диэн инициатива көтөхпүтэ бу Николай Маркович. Иннигинэн Саха сиригэр бу киинэ бэтэрээннэрэ уонна киинэҕэ уһуллубут былыргы Саха театрын артыыстара эҥин Киһини уһуллубут дьоннор олору мунньан мунньахтаан биһиги уонча киһи буоламмыт Саха сиригэр уонна кинематографистар союзтара диэн Николай Маркович инициативынан тэриллибитэ. Төрөөбүт төрүт тылга тирэҕирэр норуот олоҕо-дьаһаҕа кэскиллээх, итинник санаалаах араас эйгэ үлэһиттэрэ, уопсастыбаннай холбоһук көҕүлээччилэрэ, учуонайдар, суруйааччылар уонна эдэр ыччат Дьокуускайга мунньахтаата. Саха тылын харыстааһын туһунан ааспыт күн түһүлгэлэринэн дьүүллэһэн баран, бүгүн Саха тыйаатырыгар салҕанна. Нөрүөн нөргүй, дорҕоонноох дорообо диэн эйэҕэстик эҕэрдэлиир кыргыттар, уолаттар республикатааҕы лицейтэн кэлбиттэр. Киин куорат үөрэнээччилэрэ уу сахалыы саҥараллар, төрөөбүт төрүт тылларын таптыыллар уонна киэн тутталлар. Республика лицейигэр алта хайысха баар. Онно биһиги гуманитарнай хайысха саха тылын дириҥэтэн үөрэтэбит, историяны, сахабыт историятын эмиэ дириҥэтэн үөрэтэбит. Оннонон биһиги санаабытыгар сахабыт тылын өссө үйэтитэн кэнэҕэски кэскиллээх ыччаппытыгар тиэрдиэхпит дии саныыбын. Кырдьык даҕаны, иһирэх ийэ тылын билэр, ытыктыыр, харыстыыр норуот саргылаах кэскиллэнэр. Маннык өйү-толкуйу бар дьон кутугар-сүрүгэр иҥэрээри тойон мунньаҕы иккис төгүлүн тэрийдилэр. Оҕо сахалыы саҥарар таһымын үрдэтэр ньымалары оҥорон таһааран бу барытыгар дьайар уонна түмүктээх үлэ буоларын гына өрөспүүбүлүкэтээҕи түмсүү тэриллиэхтээх. Сахалыы эйгэ кэҥээтэҕинэ, оччоҕуна оҕо саха тылы иҥэриниэхтээх, сахалыы саҥарыахтаах эбиппин диэн өйдүөхтээх. Сахалыы саҥа сатараатын диэн араас үлэ хамсааһын көҕүлэнэр. Учуонайдар электроннай тылдьыттары таһаараллар, Национальнай библиотекаҕа оҥоһуу өйү туттан, ийэ тылы культураны үйэтитэргэ туруулаһаллар. Улуу дойдулар дьылҕаларын холбуу баайбыт сүдү баһылыкпыт Чыҥыс Хаан Өссө күөх экраҥҥа сахалыы ойуулуктары көрдөрөллөр, уус-уран киинэлэри усталлар, олоҥхолуурга, тойук туойарга күөн күрэстэри ыыталлар. Ол да үрдүнэн төрүт ийэ тылын умсугуйан ааҕар уонна санаатын сайа этэр киһи элбээн үксээн биэрбэт. Билигин балысханнык хайда турар аан дойду ортотугар биһиги туспабыт, биһиги туох эрэ уратылаахпыт, биһиги атыммыт диэн санааны манна испитигэр уматан күөртүү сылдьыахтаахпыт. Ол ханааннан эрэ халайтардахпытына арааһа ити барыта билигин бара турарбыт туһаҕа тахсыаҕа. Саха тылыгар анаммыт сугулаан икки күн устата буолан, тоҕус сиргэ түһүлгэлээн ырыттылар, ол иһигэр телефоннар, гаджеттар охсуулаах өрүттэрин бохсорго санааларын үллэһиннилэр. Оҕо иһин биир аныгы үйэ тэтиминэн гаджеттаах буолар. Онон кэмигэр бириэмэ аныыгын, онтон киэһэ тоҕустан киэһэ көрбөккүн диэн. Уонна төһө кыалларынан оҕону дьиэҕэ үлэлэтэ сатыахха наада. Үлэһит оҥоро сатыахха наада. Өрөбүл күннэргэ оҕолору бэйэ-бэйэлэрэ ыалдьыттаһыннаран оонньоттоххуна гаджеты туһамматтар бу. Өс хоһоонугар этиллэринии, сүгэ хоппотоҕун сүбэ кыайар. Онон мантан салгыы улуус ахсын ийэ тыл уопсай түмсүү салаалара тэриллиэхтэрэ. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Бүлүү улууһугар хас сыл ахсын үөрэх кыһатын түөлбэлэринэн биир кэлим улуустааҕы методическай күн ыытыллар. Тиэмэтэ үөрэҕирии эйгэтигэр сытыытык турар боппуруостарга ананар. Бу сырыыга оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ сахалыы эйгэни тэрийии тиэмэ тула тустаах дьон кыттыыны ылла. Анал күҥҥэ ыҥырыылаах ыалдьытынан филология билимин дуоктара, профессор, аан дойдутааҕы хомус киинин бэрэсидьиэнэ Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан буолла. Ыччаппытын бэйэбит ыччаппыт диир буоллахпытына, норуоппут кэскилэ диир буоллахпытына болҕойорбут наада. Улаханнык күүскэ болҕойуохпутун наада. Ол күүскэ болҕойдохпутуна, турукпутун туттахпытына Бу саха саҥата диэн баар эбит. Ол саҥарыы кэрэтэ, саҥарыы кустуга бүүс-бүтүннүүтэ өйбүтүн-санаабытын көрдөрөр. Биһиги үчүгэй хаҥалаах буоллахпытына үчүгэй өйдөөхпүт, мөлтөх хаҥалаах буоллахпытына өйбүт кытта мөлтөхтүк үлэлиир. Тэрээһин күн устата ыытылынна. Манна оҕоҕо сахалыы эйгэни иитиигэ туһуламмыт куорат оскуолаларын методическай сатабылын быыстапката турда, Учуутал алыптаах холбуката диэн маастар-кылаастар, аһаҕас уруоктар ыытылыннылар. Бу тэрээһин оттон сүрүн сыала-соруга диэн бу билиҥҥи кэмҥэ кыдьыкты эдэр көлүөнэни иитиигэ биһиги төрөөбүт тылбытын сайыннарыы өттүтүгэр киниэхэ именно сөптөөх эйгэни тэрийиигэ диэн буолар. Бу метод диэн чэрчитинэн оскуолаларга аһаҕас уруоктар, мастер-класстар, быыстапкалар уонна бу баһылык нэһилиэк баһылыктара кыттыылаах төгүрүк остуоллар буола тураллар. Улууска үөрэҕирии эйгэтин кытта элбэх тэрилтэ бииргэ үлэлэһэр. Олортон биирдэстэринэн култуура үлэһиттэрэ буолаллар. Кинилэр оҕолорго үөрэх таһынан араас сахалыы тыыннаах куруһуоктары ыыталлар, тэрээһиннэргэ кытталларыгар услуобуйаны олохтууллар. Кинилэр холобура оҕолору сахалыы литератураҕа, тылга үөрэтэр уонна буоллахтарына биһиги сахалыы эйгэҕэ кинилэри куруһуоктар нөҥүө, төрүт культура дьарыктарын нөҥүө бу биһиги өбүгэбит үгэстэрин тиэрдэн, бу ыһыахпытыгар, хомуспут бырааһынньыгар, оһуохайбыт, олоҥхобут күнүгэр оҕолору кытыннарабыт, ити кытыннарабыт биһи кинилэри кинилэргэ сахалыы эйгэни олохтуубут диэн саныыбын. Оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиэх аан бастатан туран дьиэ кэргэҥҥэ, онтон уһуйааҥҥа уонна оскуолаҕа уонна тулалыыр эйгэ бары көмөлөһүөхтээхпит диэн кэпсэппиппит. Уонна оннук буоллаҕына биһи оҕолорбут чахчы сахалыы тыыннаныахтара, сахалыы толкуйдаах буолуохтара, өбүгэбит муудараһынан олоруохтара диэн саныыбын. Оҕону сахалыы иитиигэ, үөрэтиигэ тиһиктээх үлэ ирдэнэр. Онтон маннык анал тиэмэлээх методическай күннэр онно улахан сабыдыалы оҥороллор. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Патриотическай иитии оскуолаттан саҕаланар. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ Саха сирин норуоттарын ассамблеятын уонна Патриот ыччат киинин кытта Дьокуускай оскуолаларыгар үөрэнээччилэргэ оонньуу ыытта. Тоҕус хамаанда Крым устуоруйатын, биллэр дьонун уонна 2014 сыллааҕы референдуму кытта сибээстээх ыйытыыларга хоруйдаата. Үөрэнээччилэр 30 ыйытыыга сөптөөх хоруй биэриэхтээхтэр этэ. Уопсайа биэс салааҕа араҕастылар. Бу оонньуу үөрэнээччилэр Крым туһунан билиилэрин тургутта. Биһиэхэ бүгүн викторинабыт биэс араас кэмчиктэн турар. Ол курдук вопрос варианнардаах вопроска эппиэттиэхтэрэ, бэйэлэрин көрүүлэрин вопроска эппиэттиэхтэрэ, патриотическай киинэлэр даҕаны тустарынан буолуон сөп, ырыа даҕаны патриотическай геройдар тустарынан вопроска эппиэттиэхтэрэ, уопсайынан патриотическай сыллаах соруктаах тэрээһин буолар. Саха сирин норуоттарын музыка уонна фольклор түмэлигэр «Дети детям» диэн регионнар икки ардыларынааҕы телемост ыытылынна. Онуоха тэрээһин сүрүн тиэмэтинэн өбүгэ оонньуулара буолла. Хас биирдии кыттааччы регион бэйэтин төрүт култууратын билиһиннэрдэ. Ол курдук Дьокуускай 29 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ хабылык уонна хаамыска оонньуутун көрдөрдүлэр. Быраабыланы уонна оонньуу үөскээбит устуоруйатын билиһиннэрдилэр. Манна дойду тоҕус регионуттан, Крымтан Забайкальеҕа тиийэ бэрэстэбиитэллэр кытыннылар. Крымская весна акция чэрчитинэн биһиги түмэлбитигэр иккис төгүлүн телемост буола турар. Бу телемост Кочующий музей диэн бырайыакпыт чэрчитин иһинэн оҥоһуллар. Онтон бу Кочующий музей бырайыакпытынан биһиги элбэх региону кэрийбиппит уонна бу сылга бу кэлэр ыйтан саҕалаан бэйэбит өрөспүүбүлүкэбит улуустарын кэрийэ бараары сылдьабыт. Бүгүн саха төрүт оонньуулары көрдөрдүбүт. Биирдистэрэ хаамыска буолар, атын норуот атын норуот оонньууларын көрдүбүт уонна олус астынныбыт. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ 255 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн Дьокуускай куоракка бэлиэтээтэ. Манна тэрээһин арааһа ыытылынна. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит сырдатар. Дьокуускай куоракка норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэригэр үүнэ сайда тур Элгээйим сирэ диэн ытык дойдубут 255 сылын бэлиэтээн өрөгөйдөөх үбүлүөйгэ тэрээһин ыытыллар. Бастыҥ түһүлгэннэн быыстапка буолар. Элгээйи нэһилиэгин уран уустара куоракка элбэхтэр. Бу быыстапка муоһунан умсугуйан уһанар уолаттарбыт Андрей Тимофеев уонна Владимир Степанов эгэлгэ урамньыларын кэрэхсээтибит. Сөбүлүү көрбүппүтүн атыыластыбыт. Бэлэх кыллылар аҕай. Үксэлин онтон биир дойдулаахтарым эдьиийдэрэ миигин курдук дьоннор уолбутун поддержкалыы үтэннэр ыллылар. Онтон үөрэн аҕай олоробут. Юбилейдаах тэрээһиҥҥэ кэлбит ытык-мааны саастаахтары кулууп салайааччыта Элгээйи төрүттээччитэ Владимир Семенов үйэлэргэ харанарга видеоҕа уһулла. Көссүү иннигэр бу аастаах дьоммун көрө ыҥыртаан ылан кылгас интервью, бисии, кэпсээн ылаттыы олоробун, онто холбоон таһаарыамын. Элгээйигэ эһиэкэй эҥсиллэрин туоһулуур элбэҕи сэһэргиир дьуохарга кыттыстыбыт. Үрдүк үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Элгээйиттэн уонтан тахса тимир көлөннөн 110 киһи кэллэ. Биир оччо куораттан кыттыыны ылла. Оскуола 150 сылынан улахан үлэттэн тахсыбыт кинигэ сүрэхтэннэ, оскуола онобулун кэпсиир дьүһүйүү турда. Манна оҕолуун, учууталлыын, баһылыктыын кыттыыны ыллылар. Дьүл Уйбаан оруолун толордум. Бу уже таххан киирдибит. Бу билигин буола турар Элгээйи оскуолата диэн аңа буруолу сылдьар кинигэбит презентацията. Бу түһүлгэҕэ ытык дьоннорбутун бэлиэтээтибит, кэрэ кэнсиэр тэрийдибит. Бу барыта киэһэ хойут түмүктэннэ. Сылдьыбыт эрэ барыта дойдутун алгыһын иҥэриннэ. Элгээйи күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөрэнэр кэммэр Нюша кыргыттара кэлэн эмиэ оскуола олоҕун үрдээҕин уларыппыттара. Оскуолаҕа биһигини омук тылыныгар Попова Ульяна Васильевна диэн үөрэппитэ. Папа буллаана отой эрдэттэн оҥостубута, хаһан буолары хаска буолары диэн бүгүн отой үстэн быһа. Таһары Бу игирэбин бин кытары аяналын асчытыратын туһунан ыллаара дьабыт. Кыргыттарбын көрсөммүн бу Эйэр ансамбль диэн биһиги 10 сылбыт буолла быйыл. Хаһыгар тиэда бурдук аһыл хортоппуй өссө икки хааста ону буолна эппитим курдук хортуоска сүйэн концертка кыттыыны ыламмыт наһаа үөрдүбүт көттүбүт Мин мин Нэһилиэк оскуола үбүлүөйүн кэккэ быйыл айылҕа түмэлин 55, Туойдаах алаас түмэлин 35 сылларын бэлиэтиибит. Барыгытын үбүлүөйдээх ыһыахха ыҥырабыт. Тускуана Горохова Кабельянова, Дьокуускай куорат. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.